mengakui, tunduk, dan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Pak Erik, I'm ready for Indonesia. I'm proud to play for the country and I'm happy to be here. Thank you. Hello Indonesia, I'm ready to join the national team. I can't wait. See you later and I love Indonesia. Pengambilan sumpah dan janji setia kewarganegaraan Republik Indonesia. Demi Tuhan Yang Maha Esa. Demi Tuhan Yang Maha Esa. Saya menyatakan dan berjanji dengan sungguh-sungguh melepaskan seluruh kesetiaan saya kepada kekuasaan asing, mengakui, tunduk dan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Pengambilan sumpah dan janji setia kewarganegaraan Republik Indonesia, Senin 22 Mei 2023 dimulai. Just started, then a couple of weeks later I went to Jakarta for the documents, and now I'm here and it happened and I'm very proud. For me it was the same, but before I went to Spain I was in Turkey for a training camp with the under-20s, and I've played games with the under-20s, and now I'm here. The last game of the season with my club Utrecht, and dengan sungguh-sungguh melepaskan seluruh kesetiaan saya kepada kekuasaan asing, mengakui, Tuhan Yang Maha Esa. Saya berjanji melepaskan seluruh kesetiaan saya kepada kekuasaan asing, mengakui, tunduk dan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia, Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Saudara yang beragama Kristen, ikutilah ucapan saya. Demi Tuhan Yang Maha Esa. Saya berjanji melepaskan seluruh kesetiaan saya kepada kekuasaan asing, mengakui, tunduk dan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia, Pancasila dan Undang-Undang Dasar
Negara Republik Indonesia tahun 1945 dengan sungguh-sungguh serta akan menjalankan kewajiban yang diberikan negara kepada saya sebagai warga negara Indonesia dengan tulus tunduk dan setia kepada negara kesatuan Republik Indonesia Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Ucapan saya, demi Allah saya bersumpah. Bagi saudara yang beragama Kristen, ikutilah ucapan saya. Demi Tuhan yang Maha Esa, saya berjanji. Harap saudara-saudara mengikuti ucapan saya, kata demi kata. Melepaskan seluruh kesetiaan saya kepada kekuasaan asing, mengakui, tunduk, dan setia kepada negara kesatuan Republik Indonesia Sumpah ini adalah janji terhadap Tuhan yang Maha Kuasa yang harus ditepati dengan segala kesabaran dan bersyukur. Bahwa saudara mulai saat tadi mengambil sumpah, saudara adalah saudara sebangsa dan setanah air.